On jarama hande jangay ɗo fi kuuginal. Ko honno woni kuuginal ko konngol andinowol ko honɗum yimɓe kulle maɗum piiji so'i maɗum huwi. Hino wona kadi konngol andinowol ko honno yimɓe kulle maɗum piiji laatori. Kuuginal ngal non hino mari maande sabu hiɗe wawi artirgol kuuginal kala ka ɓolal wi'en kuuginal ɓolal. Kuuginal ɓolal kala hino sakkitori agol, ugol maɗum egol. Pour ceux qui parlent français, kuuginal, on peut le traduire par un verbe. Il s'agit en fait d'un verbe. Et donc, kuuginal ɓolal, c'est l'infinitif du verbe. Par exemple, quand on dit venir, manger, travailler, prendre, les terminaisons ER, IR déterminent en français qu'il s'agit bien d'un verbe. Et de la même manière, en peul, les terminaisons agol, ugol et egol déterminent qu'il s'agit bien d'un verbe. In English, kuuginal means a verb and kuuginal ɓolal means the infinitive form of the verb. In English, the infinitive form is usually preceded by to, for example, to go, to take, to translate, etc. But in Fulani, it's not preceded by to, but ended by agol, ugol, or egol. Kuuginal ngal non hino mari calɗi tati. Hino woodi kuuginal gollal, wano si en wi'i Mamadou Defi. Kuuginal gollal ko kuuginal hatonjingal gollitirgol tere ɗen singal laato. Wano ka misal Mamadou Defi, defugol ngol ko kuuginal gollal sabu ko ma o gollitira tere ɗen singal laato. Ko ma o gollitira juuɗe makko ɗen. Hino woodi kadi kuuginal so'ande. Kuuginal so'ande ko kuuginal hatonjingal tawata kangal hatonjina gollitirgol tere ɗen singal laato. Wano si en wi'i Binta ɗaanike, ɗaanagol ngol ko kuuginal so'ande. Hino woodi kadi kuuginal sifande. Kuuginal sifande ko kuuginal sifingal ko honno piihunkun hunde nden laatori. Wano si en wi'i bidorundun heewi, heewugol ngol ko kuuginal sifande sabu hino sifi ko honno bidorundun laatori, honno bidorundun wa'i ko ɗum woni hindu heewi. On jarama.